Каждый Волга деген де, где қашып жүрдім біле. YouTube каналына көріңіздер, Facebook-тан көріңіздер. Ана маңғыма қараңдар, мен артынан еріп келді. Тұрғынбай, сенің қалқырларың әзіз, мына шақырдарың бар ғой, жоқ жұмыс істемейді екен. Қалыңыздар. Мына тоқта. Мен қатты тұрмаған кешемін. Мен қазір кеп тұрмын. Мені қазір бұл маған, менің бір қамыспын мұқты адамым қазір. Оң қанда істейін. Мақсаған түсінде сен сәнде ашам деп отыр. Мен қазірімді байлауымын. Сондықтан қазақ қалқы, мен саясатты құп тұрмын. Мен не үшін келіп отырмын. Мен саясатты күндің ретінде мен де саналамын. Міне, 18 сентябрь күні мен сотталдым мен. Не үшін сотталдым? Алдымды ашқан сіз сотталдым. Кешімесіздер, мен дегенде бір қызық сөз сөйлеп жатсам, маған да трибунаның алдында мен өз уақытта шығып көрген жоқпын. Сондықтан мына қазақ халқы осы жерден рахмет. Мен жаңа қазір атқа шығып келдім жаңа. Бүкіл халықты жібермей отыр. Біз қырғыз қырғыз дейміз. Біз қырғыздан түсініп алдық бізді қалай тілшіледі ғой деп жатқанын. Түсініңіздер. Мына қазір мыңдаған Мыңдаған қазір саяси дипломдар отыр. Біз адам өтеді атаулеттен басқа, біз жүзінен одан басқа жүзінен әлеміз. Білмейтініз қанша